Drvo sjeća da sam ja, a ti da si dama. Da li tada bi željela ljubav među nama? Drvo sjeća da sam ja, da li bi bio tvoj? Da li tada bi dijelila sa mnom život svoj? Žuljavim bih rukama grlio te nježno. Da li bi me ti voljela iskreno i vječno? Kad bi bio mlinar ja u mlinu starom, što bi tada predstavljao u životu tvom? Gledam te sa tugom, bez tebe bit ću izgubljen, nemoj poći drugom. Drvo sjeća da sam ja, a ti da si dama.